Mon premier véritable amour, l'époux, mon chauvin, mon incomparable. Lorsque j'ai pris le temps pour connaître et comprendre sa parole, c'est alors que je réalisa que je suis le héros de ma vie, qu'il a sacrifié goulûment son unique fils, par amour pour le pécheur que je suis, et je réalisa que ma vie n'a de sens lorsque je décide d'aller dans le même sens que lui. En effet, il a donné sens à ma vie. Je voudrais encore lui témoigner ma gratitude, et j'invitais toi aussi à savoir lui dire merci pour tout ce qu'il a fait, pour ce qu'il fera encore, et même merci pour les épreuves par lesquelles tu passes, car tout est fait pour un but, et tout concourt au bien de celui qui aime Dieu. Alors mon frère, ma sœur, qu'importe où tu te trouves, et dans situation tu te trouves, Jésus a payé le prix pour ta vie. Le Tout-Puissant a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Dieu, en effet, n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Celui qui croit en lui n'est point jugé, mais celui qui ne croit pas est déjà jugé, parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. En effet, si je parlais les langues des hommes et même celles des anges, mais sans avoir l'amour, je ne serais rien de plus qu'une trompette claironnante ou une cymbale bruyante. Si j'avais des prophéties, si je connaissais tous les secrets, et si je possédais toute la connaissance, si j'avais même dans toute sa plénitude la foi jusqu'à transporter les montagnes, sans l'amour, je ne serais rien. Si même je sacrifiais tous mes biens et jusqu'à ma vie pour aider les autres, au point de pouvoir m'en vanter, sans l'amour, cela ne me servirait de rien. L'amour est patient, il est plein de bonté. L'amour, il n'est pas envieux, il ne cherche pas à se faire valoir, il ne s'enfle pas d'orgueil, il ne fait rien d'inconvenant, il ne cherche pas son propre intérêt, il ne s'écrit pas contre les autres, il ne crame pas le mal. L'injustice l'attriste, la vérité le réjouit. En toute occasion, il pardonne, il fait confiance, il espère, il persévère. L'amour n'aura pas de fin, les prophéties cesseront, les langues inconnues prendront fin, et la connaissance particulière cessera. Notre connaissance est partielle, et partielle sont nos prophéties. Mais le jour où la perfection apparaîtra, ce qui est partiel cessera. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant, je pensais et je raisonnais en enfant. Une fois devenu homme, je me suis défait de ce qui est propre à l'enfant. Aujourd'hui, certes, Ne voyons que d'une manière indirecte, comme dans un miroir. Alors, nous verrons directement, dans le temps présent. Je connais d'une manière partielle, mais alors je connaîtrai comme Dieu me connaît. en somme, trois choses demeurent: la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. Mon premier et véritable amour, mon époux, mon Jéhovah, mon incomparable. Lorsque je pris le temps pour connaître et comprendre sa parole, c'est alors que je réalisa que je suis le héros de ma vie, qu'il a sacrifié goulûment son unique fils, par amour pour le pécheur que je suis. Et je réalisa que ma vie n'a de sens lorsque je décide d'aller dans le même sens que lui. En effet, il a donné sens à ma vie. Je voudrais encore lui témoigner ma gratitude, et j'invitais toi aussi à savoir lui dire merci pour tout ce qu'il a fait, pour ce qu'il fera encore, et même merci pour les épreuves par lesquelles tu passes, car tout est fait pour un but et tout concourt au bien de celui qui aime Dieu. Alors mon frère, ma sœur, qu'importe où tu te trouves et dans situation tu te trouves, Jésus a payé le prix pour ta vie. Le Tout-Puissant a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Dieu, en effet, n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Celui qui croit en lui n'est point jugé, mais celui qui ne croit pas est déjà jugé, parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. En effet, si je parlais les langues des hommes et même celles des anges, mais sans avoir l'amour, je ne serais rien de plus qu'une trompette claironnante ou une cymbale bruyante. Si j'avais des prophéties, si je connaissais tous les secrets, si je possédais
possédais toute la connaissance, si j'avais même dans toute sa plénitude la foi jusqu'à transporter les montagnes, sans l'amour je ne serais rien. Si même je sacrifiais tous mes biens et jusqu'à ma vie pour aider les autres, au point de pouvoir m'en vanter, sans l'amour cela ne me servirait de rien. L'amour est patient, il est plein de bonté. L'amour, il n'est pas envieux, il ne cherche pas à se faire valoir, il ne s'enfle pas d'orgueil, il ne fait rien d'inconvénient, il ne cherche pas son propre intérêt, il ne s'écrie pas contre les autres, il ne trame pas le mal. L'injustice l'attriste, la vérité le réjouit. En toute occasion, il pardonne, il fait confiance, il espère, il persévère. L'amour n'aura pas de fin, les prophéties cesseront, les langues inconnues prendront fin, et la connaissance particulière cessera. Notre connaissance est partielle, et partielles sont nos prophéties. Et le jour où la perfection apparaîtra, ce qui est partiel cessera. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant, je pensais et je raisonnais en enfant. Une fois devenu homme, je me suis défait de ce qui est propre à l'enfant. Aujourd'hui, certes, nous ne voyons que d'une manière indirecte, comme dans un miroir. Alors nous verrons directement. Dans le temps présent, je connais d'une manière partielle, mais alors je connaîtrai comme Dieu me connaît. En somme, 3 choses demeurent: la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. Et la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. C'est la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. Et la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. Celle des anges. Mais sans avoir l'amour, je ne serais rien de plus qu'une trompette qui me trompe et me trompe à l'éclat donnante ou une cymbale bruyante. C'est l'amour. Mon premier et véritable amour, mon époux, mon Jéhovah, mon incomparable. Lorsque je pris le temps pour connaître et comprendre sa parole, c'est alors que je réalisa que je suis le héros de ma vie. Il a sacrifié goulûment son unique fils par amour pour le pécheur que je suis. Et je réalisa que ma vie n'a de sens lorsque je décide d'aller dans le même sens que lui. En effet, il a donné sens à ma vie. Je voudrais encore lui témoigner ma gratitude et j'invitais moi aussi à savoir lui dire merci pour tout ce qu'il a fait, pour ce qu'il fera encore, et même merci pour les épreuves par lesquelles tu passes, car tout est fait pour un but et tout concourt au bien de celui qui aime Dieu. Alors mon frère, ma soeur, qu'importe où tu te trouves et dans situation tu te trouves, Jésus a payé le prix pour ta vie. Le Tout-Puissant a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Dieu, en effet, n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Celui qui croit en lui n'est point jugé, mais celui qui ne croit pas est déjà jugé, parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. En effet, si je parlais les langues des hommes et même celles des anges, mais sans avoir l'amour, je ne serais rien de plus qu'une trompette claironnante ou une cymbale bruyante. Si j'avais des prophéties, si je connaissais tous les secrets, et si je possédais toute la connaissance, si j'avais même dans toute sa plénitude la foi jusqu'à transporter les montagnes, sans l'amour je ne serais rien. Si même je sacrifiais tous mes biens et jusqu'à ma vie pour aider les autres, au point de pouvoir m'en vanter, sans l'amour, cela ne me servirait de rien. L'amour est patient, il est plein de bonté. L'amour, il n'est pas envieux, il ne cherche pas à se faire valoir, il ne s'enfle pas d'orgueil, il ne fait rien d'inconvenant, il ne cherche pas son propre intérêt, il ne s'écrit pas contre les autres, il ne trame pas le mal. L'injustice l'attriste, la vérité le réjouit. En toute occasion il pardonne, il fait confiance, il espère, il persévère. L'amour n'aura pas de fin, les prophéties cesseront, les langues inconnues prendront fin, et la connaissance particulière
cessera, notre connaissance est partielle. Et partielles sont nos prophéties. Mais le jour où la perfection apparaîtra, ce qui est partiel cessera. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant. Je pensais et je raisonnais en enfant. Une fois devenu homme, je me suis défait de ce qui est propre à l'enfant. Aujourd'hui, certes, nous ne voyons que d'une manière indirecte, comme dans un miroir, alors nous verrons directement dans le temps présent. Je connais d'une manière partielle, mais alors je connaîtrai comme Dieu me connaît. En somme, trois choses demeurent: la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. Aujourd'hui, certes, nous ne voyons que d'une manière indirecte, comme dans un miroir, alors nous verrons directement. Dans le temps présent, je connais d'une manière partielle, mais alors je connaîtrai comme Dieu me connaît. Mon honnête et véritable amour, mon époux, mon chauvin, mon incomparable. Lorsque je pris le temps pour connaître et reprendre sa parole, c'est alors que je réalisa que je suis le héros de ma vie. Il a sacrifié goulûment son unique fils, par amour pour le pécheur que je suis. Et je réalisa que ma vie a de sens lorsque je décide d'aller dans le même sens que lui. En effet, il a donné sens à ma vie. Je voudrais encore lui témoigner ma gratitude. Et j'ai invité toi aussi à savoir lui dire merci pour tout ce qu'il a fait, pour ce qu'il fera encore, et même merci pour les épreuves par lesquelles tu passes. Car tout est fait pour un but et tout concourt au bien de celui qui aime Dieu. Alors mon frère, ma soeur, qu'importe où tu te trouves et dans situation tu te trouves, Jésus a payé le prix pour ta vie. Le Tout-Puissant a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Dieu en effet n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Celui qui croit en lui n'est point jugé, mais celui qui ne croit pas est déjà jugé, parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. En effet, si je parlais les langues des hommes, et même celles des anges, mais sans avoir l'amour, je ne serais rien de plus qu'une trompette éronnante ou une cymbale bruyante. Si j'avais des prophéties, si je connaissais tous les secrets, et si je possédais toute la connaissance, si j'avais même dans toute sa plénitude la foi jusqu'à transporter les montagnes, sans l'amour, je ne serais rien. Si même je sacrifiais tous mes biens et jusqu'à ma vie pour aider les autres, au point de pouvoir m'en vanter. Sans l'amour, cela ne me servirait de rien. L'amour est patient, il est plein de bonté. L'amour, il n'est pas envieux, il ne cherche pas à se faire valoir, il ne s'enfle pas d'orgueil, il ne fait rien d'inconvenant, il ne cherche pas son propre intérêt, il ne s'écrit pas contre les autres, il ne trame pas le mal. L'injustice l'attriste, la vérité le réjouit. En toute occasion, il pardonne, il fait confiance, il espère, il persévère. L'amour n'aura pas de fin, les prophéties cesseront, les langues inconnues prendront fin, et la connaissance particulière cessera. Notre connaissance est partielle, et partielle sont nos prophéties. Mais le jour où la perfection apparaîtra, ce qui est partiel cessera. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant, je pensais et je raisonnais en enfant. Une fois devenu homme, je me suis défait de ce qui est propre à l'enfant. Aujourd'hui, certes, nous ne voyons que d'une manière indirecte, comme dans un miroir. Alors nous verrons directement dans le temps présent. Je connais d'une manière partielle, mais alors je connaîtrai comme Dieu me connaît. En somme, trois choses demeurent: la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. Si j'avais des prophéties uniques de Dieu, uniques de Dieu, on est comparable. L'amour, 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 mais comparable. Nous le verrons directement dans le temps présent. Je connais d'une manière partielle, mais alors je connaîtrai comme Dieu me connaît. En somme, trois choses demeurent: la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande d'entre elles, c'est l'amour. Mon premier et véritable amour, mon époux, mon chauvin, mon incomparable. C'est mon âme, bénis l'Éternel, et tout ce qui est en moi, bénis son nom, son saint nom, mon nom, oh, oh, oh.
bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme le l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent, car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière, car l'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants. Pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Enfin, bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Enfin, bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Enfin, de bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres dans tous les lieux de sa domination. On a béni l'Éternel, et l'homme sorti veut se livrer à son activité, accomplir son travail à lui, à la nuit 24. Combien tes œuvres sont nombreuses, ces heureux éternels, tu as tout fait avec sagesse. La terre est pleine de tout ce que tu as réalisé. 25, voici la mer immense et de s'étend à perte de vue, peuplée d'animaux innombrables, des plus petits jusqu'aux plus grands. 21, bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. 22, bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres dans tous les lieux de sa domination. Mon âme bénit l'Éternel, l'homme sort qui en se livrer à son activité, accomplir son travail à l'heure à la nuit. 24, combien tes œuvres sont nombreuses, tout est l'Éternel, tu as tout fait avec sagesse. La terre est pleine de tout ce que tu as réalisé. 25, voici la mer immense de s'étend à perte de vue, peuplée d'animaux innombrables, des plus petits jusqu'aux plus grands. 26, les bateaux la parcourent, ainsi que le monstre marin, mar tu as fait pour qu'il y joue. Il compte sur toi, tous ces êtres, pour recevoir leur nourriture, à tour de l'eau au moment opportun. 28, tu la leur donnes, ils apprennent ta main s'ouvre, et ils sont comblés à qui bonne chose. Tu te détournes, sont épouvantés, tu leur ôtes le souffle de mes hautes leur poussière. Et si tu envoies ton esprit, à tous te sont créés, tu renouvelles l'aspect de la terre. L'Éternel a jamais glorifié, Qu'ils se réjouissent de ses œuvres. Des derniers d'éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Te saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Toi brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle portée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sur une fosse sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de la régresse en son salut. Tous mes autres iront éternels, qui peut comme toi délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais la tête penchée sur mon sein. Car pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement.
Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les parasites, mon cœur, il grince des dents contre moi. Seigneur, jusque ça colle, le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix. Ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent à nos yeux regarde. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu, mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternel mon Dieu. Et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur voilà ce que nous voulions, qu'ils ne le disent pas. Nous l'avons englouti, que tous ensemble ils soient honteux et confus. Ceux qui se réjouissent de mon malheur, qui revêtent l'ignominie et l'opprobre. Ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie. Ceux qui prennent plaisir à mon innocence et que sans cesse ils disent exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous. Qu'ils ne disent pas dans leur justice, elle dira tous.